Itu kedua namakangi orang itu. Iya, jarang makan. Makangi orang itu. Lalangki. Battu, Yong. Minganre. Oh, kamanja? Ah, ada, ada. Nah, deh, Bapak. Kata ya. Waktu juga. Tena perei. Hah? Tena pammenangku perei ini. Ada lah, yang iya. Pasti. Apa narasi sih?